E Kambr ar Stered, gant Gégé Gwenn. Soaig. D'ar Merc'her c'hwezek e viz Eost, 944. Trouz ar c'hamionoù a sav eus tu ar reter, war hent an Treoù-Leon. Youc'hadennoù. An Amerikaned! An Amerikaned! Bremañ ne glevan nemet trouz ur fuzuilh-vindrailherez. Sutadennoù ha boletennoù ha kriadennoù. Boched int! Boched int! Nav eur hanter eus ar mintin eo. Abaoe un eurvezh omp kuzhet a bep tu d'an hent etre kêriadenn Reungwennoù ha bourk Irvilhag. Postet eo bet hor c'hompagnunezh, Jean-Marie Riou, war an tu kleiz d'an hent. Kuzhet on a-dreñv ur c'hleuñ asambles gant, a-ziv, Frañsa, ur martolod a vrezel, 40 vloaz dezhañ, hag en doa gellet saveteiñ e groc'hen e Mercel-Kebir, hag en va c'hleiz, Pierrot, va mignon eus Boneur. Ur fuzuilh Mauser bet laeret digant ar Voched zo ganin, hag unan all zo gant Pierrot ivez. Roet eo bet din gant hor rener, Jean Plassard, dre ma'z on maout war an tennañ. Dek dervezh zo, goude bezañ tremenet ar sulvezh e Boneur, edon distroet gant va mignoned Pierrot ha Lili, Louis. Herri Kerjean a oa ganeomp ivez, war droad dre ar gwenojennoù, betek Kermabilou er Fouilhez m'eo kantonet o c'hompagnunezh. Aet eo kuit ar Voched da Vrest war-lerc'h an emgannoù taer er Menez etre an tri hag an eizh a viz Eost, pa oa emgavet an Amerikaned. Roet eo bet d'hor c'hompagnunezh anv Jean-Marie Riou, ul letanant eus ar Fouilhez a zo bet lazhet 13 dervezh zo e Berrien, e-koulz emgann Lestrezeg, d'an tri a viz Eost. Aze e oa bet ar wech kentañ din tennañ war ar Voched. Er strouezheg hon eus desket tennañ gant ar fuzuilhoù pe c'hoazh teurel ar greunadennoù. Mindrailherezioù sten hon eus bet ivez a-berzh Londrez, diskennet eus an neñvoù. Teir gwech ez eus bet harz-lammadennoù evidomp abaoe miz Even. A-viskoazh on bet ur sapre tenner. P'edon 14 vloaz, pevar bloaz zo, em boa lâret ur c'had gant un tenn nemetken. Gant fuzuilh ar bourlez kozh. N'hon eus fuzuilh ebet er gêr. N'omp ket chaseourien e-barzh ar familh Malegol. Emgavet eo hor c'hompagnunezh en Irvilhag abaoe dec'h. Goulennet eo bet gant ar makizoù tostaat ouzh Brest m'eo aet ar Voched d'en em zilemel. En o zouez, harz-lammerien ar jeneral Ranke, ar re emaomp o stourm a-enep dezho abaoe daou viz er Menez Are. Emgavet edont warlene o tont eus Enez Greta. Deuet omp gant kamionoù hag en ur dremen e-biou bourk Boneur evit dont betek amañ e kanemp ar Marseillaise ha gwelet hor boa va c'hoar Mari o saludiñ ac'hanomp gant he dorn. Lili, va mignon all eus Boneur, hag un dek bennak all deus ar gompagnunezh zo bet postet uheloc'h un tamm, e-lec'h m'eo bet eostet ar park nevez zo. Kuzhet int a-dreñv an herdin gwinizh savet evit kaout javeloù. Hor fuzuilh-vindrailherez nemeti zo ganto gant Jean Plassard ha Lili hag a zo en e gichen evit boueta anezhi. En tu all d'an hent eo postet paotred kompagnunezh Valmy, FFI-ed eus Berrien gant al letanant Jaffry ha kompagnunezh FTP-ed Skrigneg gant al letanant Le Foll. Emaint asambles gant ur gompagnunezh all deus korn-bro Daoulaz. Un emvod zo bet ur sizhunvezh zo gant ar renerien-veur, Kerdoncuf ha Brice, evit kendeuziañ an FTP-ed hag an FFI-ed. War-dro kant den emaomp en holl amañ en Irvilhag. Ne ouezomp ket gant peseurt hent e teuio ar Voched. War-dro peder eur vintin e oamp tremenet dija en Irvilhag, soudarded ranke war a seblant, ha kaset e oa bet ur paotr yaouank ganto. Ur c'hant bennak e vefen gant kamionoù ha kirri houarnet, unan pe zaou. Hervez tud an den yaouank e oa en o soñj mont da Vrasparzh. E-pad ar briefing ez eus bet displeget deomp gant Jean Plassard ez eo dalc'het prizonidi alaman du-hont gant paotred batailhoñs René Caro abaoe emgann an Nivot e penn-kentañ ar miz. Hag-eñ e kemerimp an hevelep hent evit distreiñ da Vrest? Lod deus harzammerien Ramke zo Rused wenn. Ganeomp ivez eus unan, Nikolai Jotlikov, hag en deus kavet gwelloc'h dont war hon tu pa grog bremañ ar soubenn da drenkañ evit ar Voched. Ukrainiad eo, rediet e oa bet da zont da heul ar Voched, a-hend-all e vije bet lazhet e dud. Dizertet en oa gant daou gamalad all, ar re-se zo gant kompagnunezh doktor Jacques eus an Uhelgoad. O c'hedal ar Voched e koad ar C'hanoù war hent ar Faou ken kas e tremenfe ar Voched dre an hent-se. Jean Plassard a zo bet e Moskov a-raok ar brezel a gomz un tamm ruseg. Mod-se hon eus gouezet istor Nikolai hag a oa skolaer en e vro. E dad zo bet gant Makhno da vare an Dispac'h dezho, met ne ouezan ket piv oa ar Makhno-se. Ur sapre soudard eo Nikolai. Dalc'het en deus e vindrailhezenn alaman ha digaset en oa gantañ ur c'hasedad tennoù. Mod-se e oa bet aesoc'h e zegemer en hon touez. Gantañ on bet o pleustriñ. Desket en deus deomp penaos en em gannañ a-dost ha lac'hañ un den gant ur gontell. Evit ar poent eo postet a-dreñv ar c'hleñv, 20 metrad diouzhomp. Bremañ e ouezomp peseurt hent zo bet kemeret ganto. Ha prest omp ? Frañsa, en va c'hichen, en deus div reunadenn da deurel war ar c'hamionoù. Klevout a ran ur fuzuilh-vindrailherez a grog da dennañ hag en tu all d'an hent e vez tennoù forzh pegement. Ur c'hamion hag un eil a dremen e-biou deomp. Ne welan ket anezho, kuzhet m'emaon a-dreñv ar c'hleñv. Ret eo din gortoz en defe taolet Frañsa e ziv reunadenn. Sevel a ra e benn evit sellet dreist ar c'hleñv ha kouezhañ a ra diouzhtu war e gein. Youc'hal a ra. N'eus nemet youc'hadennoù ha trouzoù tennoù e pep lec'h. Un tenn en deus paket Frañsa en e skouarn, gwadañ a ra kalz. Chañs 'neus bet. En em stlejañ a ra bremañ o tont davedon. Kemer an div renadenn ha taol anezho. Pierrot en deus kemeret unan eus an div. Chomet eo ar c'hamionoù a-sav bremañ hag en ur sellout buan diwar gorre ar c'hleuz e welan pelec'h ez eus chomet unan a-sav, eizh metrad diouzhin marteze. Teurel a reomp asambles an div renadenn a-darzh teir eilenn goude, youc'hadennoù forzh pegement just war-lerc'h. Frañsa a glask sellet en-dro dreist ar c'hleñv ha tennañ a ra div wech gant e bistolenn pa grog tennoù da dremen a-us d'hor pennoù. Taol evezh ouzh ar c'harr-hobregonet, a huch Pierrot. Lakaet em boa en va soñj tennañ gant ar Mauser. Met aze n'em eus netra d'ober nemet en em ledañ war an douar ha pediñ. Ne bedan morse evit chom bev. Ar c'harr-hobregonet eo a denn warnomp. Graet en deus un hanter-dro ha bremañ e welan steredenn wenn an armeoù amerikan livet warnañ. Pezh en deus touellet d'hor c'hamaladed e penn-kentañ. Diskennet int eus ar c'hamionoù, a huch Frañsa deomp. Taolit evezh ma klaskont dont dreist ar c'hleñv. A-daol-trumm e tremen ar c'hamionoù hebiou deomp en tu all d'ar c'hleñv. Nebeutoc'h a dennoù. Emaint o vont kuit, a gred lavarout Pierrot. Sevel a ran va fenn ha gwelout ar c'hamion diwezhañ gant daou soudard en a-dreñv hag a seblant bezañ marvet. Un eil karr houarnet da heul, tennañ a ran gant ar Mauser warnañ. Aet int kuit. Pegeit eo padet an emgann ? Etre pemp ha dek munutenn, pas muioc'h. Ar sioulder a gouezh war an hent bremañ. Ur sioulder pounner, kan lapous bet. Den ne ran grik. Padout a ra e-pad ur vunutenn marteze. Ar c'hamion alaman hon eus taolet hor c'heunadennoù warnañ a zo tivogediñ kroget an tan er c'heflusker. Ar c'hamion nemetañ eo war an hent, ar re all o deus gallet en em dennañ. N'eus soudard alaman ebet er c'hleuzioù na war an hent, nemet gwad o tiverañ bepred. Koulskoude hon eus lac'het meur a hini 'michañs. Benn ar fin e lamm war an hent hor paotred eus an tu all. Sellout a ran war-zu park ar Javeloù, klask a ran gwelout Lili. Den a fiñv. Kavout a ra din gwelet anezhañ ledet er park a-dreñv ur javell. Gant Pierrot e redan 'trezek ennañ. Marvet eo. Gwad zo e pep lec'h warnañ. Un tenn 'neus paket en e benn hag unan all en e gorf. Ru eo e chupenn-lêr ha torret eo e lunedoù. En e gichen eo bet lac'het Jean Plassard ivez. N'on ket evit mirout ouzhin da rechetiñ. Herri Kerjean zo bet lac'het ivez, a ouzhpenn Pierrot. Herri zo un den a 40 vloaz o chom e Brest, ma labour en Arsenal. Kavet en deus repu gant e familh e ti e vreur-kaer Jo Direur. Unan deus ar re gentañ e Boneur o vont 'barzh ar makiz gant an FTP-ed goude bezañ nac'het warlene mont da Alamagn ivez d'an STO. Deuet eo Herri e Boneur gant e wreg ha gant familh e c'hoar ivez, seizh int en holl. E niz, Jean Poder, a c'hoari mell-droad ganeomp e-barzh skipailh paotred ar Yeun. Prizoniad eo e dad en Alamagn. Raymond Jaffry, letenant kompagnunezh Valmy, en deus treuzet an hent hag e c'hourc'hemenn kemer korfoù ar re varv. Pierrot a huch warnañ. Abalamour dit-te int bet lazhet. Kuzhat tud a-dreñv ar javeloù, pebezh mennozh ! Lammet en deus Pierrot warnañ ha kregiñ a ra ennañ dre e c'houzougenn. Ruilhañ a reont war an douar ha dont a ra a-benn Pierrot da reiñ daou daol mell-dorn dezhañ a-raok ma teufe a-benn daou zen d'o dispartiañ. Se zo disentez bras, a huch Jaffré. Tremen a rit rak ar c'huzul, Lofred. Prim e respont Pierrot dezhañ. Gwelet e vo gant Jorj piv vo barnet. Renig-meur makis Beurc'hoad eo Jorj, If Rozvoal e anv gwir. O chom e Kenoualc'h, war gumun Berrien. Diwar 30 den o c'hompagnunezh ez eus bet lazhet dek, ha c'hwec'h all zo gloazet hep bezañ en arvar da vervel. Eizh den all ouzhpenn eus ar c'hompagnunezhioù all zo bet lazhet ivez. Pebezh lazhadeg ! Holl hon re a oa er park er Javeloù. Pevar eus ar Fouliez, tri eus Brenniliz, daou eus Boneur hag ar paourkaezh Nikolai. Sonet en doa akordeoñs evidomp dec'h da noz. Mervel ken pell deus e vro evel an Amerikaned. Trist ha kalet eo an distro war droad. Ar c'hamionoù zo bet kemeret evit kas ar re varv e ti o familhoù. Ouzhpenn 30 kilometr hon eus d'ober, tomm-berv eo an heol, skuizh-marv omp. En em gavout a reomp e ti-douar ur c'harter eus Koumana war-dro eizh eur noz. Ur plac'h yaouank a vent krenn, 15 vloaz marteze, blev du hir ha rodellek, daoulagad glas ivez, ganti ur seven, a ginnig ur voutailhad dour din. Goulenn a ran he anv diganti. Irène, ra 'z aio kuit an holl voched peotramant lazhañ anezho holl. Va mamm a c'hortoz ac'hanon war dreuzoù an ti, dour zo en he daoulagad. O va mab bihan, eüruzamant n'on ket bet lazhet evel ar paourkaezh Lili. E-barzh an ti emañ ma c'hoar Mari, o leñvañ emañ, n'eo ket evit mirout ouzh he daeroù. Alies e vez mod-se, tener he c'halon, betek re. Skolaerez eo-hi e karter bras Kenequent war gumun Skrigneg, ha bevet hon doa traoù kri asambles, tri miz zo, p'he doa ranket dilezel he skolidi evit dont ganeomp, e-barzh ar makis. Gouzout a ran perak emañ o leñvañ. Karantez a vag evit Lili. Hemañ a oa gant e studioù evit bezañ medisin e skol-veur Angers hag e oa sañset mont da labourat e ospital Montroulez. N'eo ket bet, rak abaoe tri miz emañ ganeomp er makis. Kousket o deus asambles, ur wech d'an nebeutañ. 'M eus aon ne oa ket Lili gant an hevelep santimanchoù evit ma c'hoar. Komzet em boa gantañ war-lerc'h an nozvezh-se met ne oa ket din-me d'el lavarout da'm c'hoar. Ha bremañ ? Mont a reomp asambles betek ti mamm-gozh Lili er bourk just e traoñ an iliz. Un ti bras he deus he familh. Apotiker eo e dad met plijout a ra da Lili bezañ ingal e Boneur 'pad ar vakañsoù e ti e vamm-gozh. Daou vloaz warn-ugent eo, evel Mari. Astennet eo war an daol er sal vras. Ul lienenn wenn deuet ru gant ar gwad a ra an dro d'e benn. Poltred Albert Schweitzer a dremen en va fenn. Biken ne welo Lili anezhañ. Mervel a ra an huñvreoù a-wechoù, hag un tamm eus ene an dud a varv ganto. Met amañ eo marvet Lili gant he huñvre en e benn. Ur pemzek bennak a dud a zo aze. Emañ c'hoazh gant e chupenn lêr. Gortoz a reont un dra bennak, n'ouzon ket petra. Den ne lâr grik war-bouez ar c'helien o troidellañ tro-dro d'ar c'horf. A-wechoù en em boz unan war e benn evit lipat ar gwad. Neuze e kemer e vamm un torch evit kas ar gelienenn kuit. Gant ar bec'h a zo e Pariz eo deuet tud Lili e Boneur. Ar wech kentañ din gwelet anezhañ hep lunedoù. Derc'hel a rae anezho bepred evit c'hoari mell-droad zoken. Gant skoazell diamezegezh e klask bremañ e vamm tennañ e zilhad. Ne zeu ket a-benn, beuzet eo gant he daeroù. Mari a glask sikour anezho hag ar wazed zo pedet da vont er-maez. Harp ouzh moger an ti e c'hwezhan ur sigaretenn, unan velen zo bet kaset deomp gant ar Saozon. Tad Lili a dosta ouzhin hag ur vutunenn a ginnigan dezhañ, ul Lucky Strike, kouezhet eus an neñvoù. Ne vutunan ket eus ar re-se, respont din, met kemer a rin unan diganeoc'h memestra. Fellout a ra dezhañ gouzout petra zo em gavet ha penaos eo bet lazhet e vab nemetañ. Ur verc'h o deus ivez hag a zo dimet koste Rouen, a gav din. Kontañ a ran pep tra dezhañ. Un eil vutunenn a ya ganeomp. Pa gomzan eus Jaffrey e sav e vouezh. Jaffrey ! Biken 'm eus bet fiziañs en den-se, n'eo nemet ur pabor. E lise e Montroulez on bet gantañ. Arabat dezhañ diskouez e fri dre amañ ken. Tennañ a reomp war un trede butunenn a-raok bezañ aotret da vont en-dro 'barzh an ti.